d rrbeḥ fell-awen, u ssarameɣ aql-iken akk bxir wa lxir tettilim. Ass-agi bɣiɣ ad ken-awiɣ yid-i ɣer uṣalun, ad t-id-ssizdigeɣ irkelli. Xeddmeɣ akkagi, yiwwas i 15 n yum ad nɛeddi ɣef le meuble-inu akked ṭṭwiqan, ad kkseɣ akk aɣebbar, yeɛni zgiɣ xeddmeɣ-t. Lameɛna ma yella ka bɣiɣ ad ɛeddiɣ akk ɣef ddjaj, ɣef ṭṭwiqan, ɣef nncir, yeɛni s les produits-nni. Xas nniɣ-d les produits, wigad ur yesɛan ara les produits, tzemrem ad tesxedmem aman d lxel, ma yella ka d nncir, ilaq la laque-nni i s-ttarran akkenni, i wakken ad yeqqim nncir-nneɣ yeǧhed, ad yeṭṭef iman-is, u ad yeqqim i lebda. Ihi, wigi, wigad ara nessexdem i nncir, i lluḥ. Wagi, amack-it mliḥ mliḥ. Atan imarki-ten-agi, tzemrem ad txedmem i ddjaj, i ṭṭaq, i lemri. Yeɛni, yelha mliḥ mliḥ, mi fukeɣ irkelli, nezmer ad nessexdem plastique, wood, akked glace. Déjà, lukan ad nesɛu kan wagi kan weḥd-s kan, wagi kan, nezmer ad nessexdem i nncir, i ddjaj. Hata win ara yebɣun ad t-id-yaɣ, ad tafem akkenni, ad tafem di Homburg neɣ di B&M. Wigi i yellan dagi, même di Fransa ad tafem, xaṭer kif kif B&M akked, yella international, yella partout. Wagi yelha mliḥ mliḥ, yessexdem bnadem i nncir. Ma yella ka nebder ɣur-s mkul ssmana ad nxeddem akkagi, lluḥ-nneɣ ad yeqqim d ajdid, ur iɛeggu ara. Ihi, ad bqaɣ ad uɣaleɣ. Ahat d waṭas deg-wen ara s-yinin, Kahina tesɛa aɛebbuḍ, Kahina akkagi. Ttqeṣṣireɣ kan yid-wen, wigad yessnen di tedwilin, aseggas i iɛeddan ur sɛiɣ ara aɛebbuḍ, sɛiɣ ciṭuḥ, lameɛna mačči akkagi. Yeṭṭef-iyi lkuvid ur ken-ɛniɣ, ttesseɣ ddwa yessebzeg-iyi irkelli. Lameɛna ad t-kkseɣ mačči d ugur, ad xedmeɣ tidwilin n régime, ad xedmeɣ tidwilin n sport, akkagi ahat kunwi ad tesfaydim deg-sent. Wigi daɣen ur ilaq ara ad nettkel fell-as mliḥ mliḥ, xaṭer ayɣer? Ad nesfeḍ, d asenqes kan ara d-yessenqes irkelli aɣebbar. Yeɛni, déjà, yesɛa tafettust-agi, ma yella ka ur tettawḍem ara. Ad neḥreṣ kan akkagi, ama d ssqef, ayen yellan ad t-yesseɣli. D acu ilaq ad nɛiwed s ucifun-agi, ma akken i wen-d-nniɣ, s ucifun-agi, umbeɛd mi d-neḥreṣ. Mi neḥreṣ, atan ad nekkes kan aɣebbar. Mi nfuk aḥras, dinna ad nesɛeddi s wagi. Qqimet akkagi yid-neɣ ɣer lweqt ad uɣaleɣ ɣer ɣur-wen. yelha mliḥ mliḥ. Iwa. Twalam amek yettirriq. Ma d wagi, i wayen yeɛnan irkelli ddjaj. Hata-ya sekneɣ-awen-t-id seg yagi. Tura ad t-ṛucceɣ akkagi. Umbeɛd dikit ad t-ǧǧeɣ waḥed quelques secondes. Ad yeṣfu amacin. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ rriḥa-yagi n wexxam uɣeɣ-tt-id si Lidl, terxes, ur tewwiḍ ara, ahat ur tettaweḍ ara 4 euros. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, teɛǧeb-iyi-d, zgiɣ ttawiɣ-tt-id, ttarraɣ-tt deg uṣalu-yagi. Sɛiɣ yiwet daɣen, iwsawen daɣen di la douche, tesraḥay axxam, yeɛni qessiḥ mliḥ mliḥ, yernu tettaṭṭaf, tettaṭṭaf, mačči zeɛma nekkini uɣeɣ-tt-id di Nwal-nni, atan mazal-itt teṭṭef-iyi, mi tfuk tagi ttɛawadeɣ-d tayeḍ, tettarra axxam yettraḥ amack-it, yeɛni wigad ara yebɣun ad tt-id-taɣem, ad tt-tafem di Lidl. Ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ afenǧal n latay. Mbeɛd ruḥeɣ ad sgunfuɣ ciṭuḥ, syin ɣas ula ma ẓriɣ wacu imensi ara ad xedmeɣ latay. Tura ad s-xedmeɣ ayefki. Et voilà. Ccɣel ad d-tbin am lqahwa d uyefki. Atan wagi d asfenǧ-nni i d-xedmeɣ akkenni. Ṣafi, tbeddel am ussan-agi fell-as. D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ dagi, axaṭer la vidéo-agi publiyiɣ-tt-id ɣer YouTube, mbeɛd les droits d'auteur, YouTube tcekta-d fell-i. Yeɛni ttmeslayeɣ-d ɣef ilefḍan, ɣef tezdeg. Yeɛni yelha bnadem ad yesteqneɛ ɣef wayen yesɛa, lukan taɛecciwt, ma yella ka tekkreḍ-d ṣṣbeḥ, teccucfeḍ, terẓiḍ lqecc izedganen, u tqeɛdeḍ axxam, yezdig uxxam, ccɣel ad tettumleḍ i ddunit. Ad teẓrem kan mi ara truḥem ad teffɣem tcebbḥem ɣer berra, amek i tettḥulfum, amek i tettḥulfum iman-nwen, ama d argaz ama d tameṭṭut. Par exemple, tameṭṭut mi ara tettiri acebbub-is, ad temmakiyi, ad teffeɣ ɣer berra, amek i tettḥulfu iman-is? Tettḥulfu iman-is bien. Ayɣer mačči kul ass akken? Ayɣer mačči kul ass ad nekker ṣṣbeḥ, ad nemmakiyi, ad ners lqecc zeddigen, wa nessizdeg axxam-nneɣ, wa nerr leḥmala ɣer wulawen-nneɣ, ad nɛic ddunit telha aṭas, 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 aṭas. D nekkni kan ur yessinen ara amek ara tt-nqabel. Ad wen-d-iniɣ ssarameɣ teɛǧeb-iken tedwilt-agi, timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun.